Voy a leer algunos poemas de memoria y deseo para marcar una cierta evolución. En mis primeros poemas que yo consideré que ya se podían publicar eran en buena parte convocatorias de mis recuerdos sobre lo que haya sido la formación de mi educación sentimental. No es de extrañar pues un poema como el siguiente dedicado a una cantante famosa cuando yo era niño que se llamaba Conchita Piquer. Algo ofendidas, humilladas sobre todo, dejaban en el marco de sus ventanas las nuevas canciones de Conchita Piquer. Él llegó en un barco de nombre extranjero, le encontré en el puerto al anochecer. Y al anochecer volvían ellos, algo ofendidos, humillados sobre todo, nada propensos a caricias por otra parte ni insinuadas. En el balcón se consumían los días de aquel verano cercano al trajín del barrio colector, del tráfico de camiones desvencijados, topolinos grises como de fieltro, el carro verde del basurero, su corneta, un sobresalto en alguien, demasiado próxima a las dianas, en los campamentos, en las trincheras, en las cárceles. Pero hacia las 9, las emisoras transmitían un buenas noches a la ciudad, filtradizo por los balcones mellados, y luego Glenn Miller, recientemente fallecido en la Guerra Mundial, llenaba de olor a 1945, con brisas de foxtrot o el lánguido canta el petirrojo en diciembre. Escépticos, en la calle no crecían violetas en diciembre, algo velaba sus voces habituales, cerró en Graf, la Sopena precisa obreros para editar cartillas de abastos, o Recadero Roura necesita mozos a horas libres, escasos los letrados en el barrio. El oficio de recadero era un sí es no, mítico, caballeros en su triciclo, los pulmones padecen, decían ellas, no muy solícitas es cierto, como recordando cortesías remotas de aquel libro, Manual de Urbanidad, nostalgia de costumbres mejores, pero reconocidas inservibles tácitamente. Acababa Glenn Miller y Monet de San Pedro, les cantaba los paisajes mallorquines, la voz insinuante de la locutora de un hotel, langostas vivas, cónsomes insuperables, el mar, un alimento de yodo desde la Miranda acondicionada, de un hotel a la altura de los entonces derruidos en Europa. Quizá Conchita Piquer otra vez, del porqué de este porqué, la gente quiere enterarse, o la triste canción de la muchacha asomada a la ventana mirando el río, ahogada en el río, con una rosa muy blanca. Y de pronto, un gong llenaba la calle de futuro. Silencio, los rostros ponían el ceño predispuesto, porque eran las 10 de la noche en el reloj de la Puerta del Sol, Radio Nacional de España, Madrid. Eleonora Roosevelt hacía de las suyas, colectas, con el fementido político, algunas noches pederasta, fulano de tal, profeta de una próxima vuelta de la normalidad a España, naturalmente. Y en el frente del Rin, los panzers retrocedían, o barras de estrellas, una bandera en el cielo de una noche, tal vez de verano. Finalmente, el himno, por Dios, por la patria, y murieron nuestros padres, ellas algo humilladas, ofendidas sobre todo, maldecían las gachas quemadas, breves sopapos en la coronilla del niño poco entregado a las lecciones de cosas o las lecturas graduadas en el padre Coloma, el padre Balmes y el padre Claret. Después, la cena, harina de maíz y tocino espumoso, de rosa gelatina, ellos algo humillados, ofensibles sobre todo, hablaban de un singular compañero de trabajo, míticos seres en una pierna o llenos de vieja metralla, soportable. Habían muerto, o pronto ascenderían de escalafón y en la campaña procama del tuberculoso pobre. Ellas llenaban entonces hasta los bordes el plato del hijo que soñaba imposibles enemigos desconchados en la pared pintada por la madre en primavera con un cubo de cal y polvos mágicos azules.